Chinlung Today tha in petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni December ni 16 ahcun Kachin ral hmai ih Bamaw operation thu kan ngaitlang ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le comment nak thawn tha in rak pe cio dingah kan lo sawm. Kachin ramkulh ih hrambun Kachin Lumiau ih Ṭemraw KIA pawl cu kum 2021 ah ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak hnu a lawbuam doawknak ihsin ralhrang pawl an dokir sal. Cuih hnuah hmunrawn lam ih um pawl thawn ṭuantlang in NUG le PDF pawl ih City Tati cu ṭuanvo an laksak ih Kachin le Shan ramkulh saklam khalah Kachin Kyitu Kakwei ṭeh KPDF pawl kom an din. Kum 2021, 2022 kum lamah KIA pawl ih ralthuhla lam an cangvaihnak pawl cu KPDF, PDF, AA le Myanmar Naingan Lung Saiya Chaungta Mya Democratic Ṭeh U, ABSDF pawl thawn an ṭuantlang ti kan hmu thei. Kum 2023 kum cem lam le kum 2024 kum thawk lamah KIA pawl ral an do nasa bet sal ti khal kan hmu thei. Kum 2024 kum thawk lam ihsin Shan saklam ih doawknak pawl a daih deuh hnu Kachin ramkulh lamah operation pawl an nei tam sinsin ti kan hmu thei. Kum 2024 November thlacem lam ih hmuh theihmi Kachin ramkulh doawknak pawl cu Iyawri nisuahnak lam ih Waimaw, Bamaw, Mansi le Shweku pawl lawng a tang ih culo hmunram dang pawl hmuahhmuah cu KIA pawl in an la fel thluh zo. Myitkyina saklam ih Ṭanphaye tlun lam ihsin Sumprabuam hmunram pawl an la thei zo. Phakan hmunram kiangkap ih Huikha, Saintaung, Tamakhan, Naya pawl khal an la thluh thei ih Phakan khal an kham thei. Tanai lam ih ralhrang sakhan hrekkhat an la thei zo ih Tanai lam an hringhro thei. PDF pawl thawn ṭuantlang in Mawlu an la ih Eno, Ṭhijai pawl an do rero ih Nansiang ihsin Myitkyina tluan, Kata, Shwegu, Bamaw khuapi pawl cu hmunrawn lam thawn pehzom aw thei lo dingin an tuah. KIA le a ṭuanpi pawl cu ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lak hnu kum 4 a kim hlanah 34,379.2 square miles kau Myanmar ram sungih a kau bik pathumnak ramkulh a simi Kachin ramkulh sungah ralhrang pawl cangvai thei lo dingin an kham thluh ih Iyawri tivapi nisuahnak lam hmunram tam sawn khal an la suak thluh thei zo. Curuangah KIA pawl cu Bamaw, Phakan, Tanai, Pudao, Myitkyina, Nansiang le Tanlayu tluan lam lawng ral hmai nor ding an nei. KIA pawl ral an neh vivo ih ralhrang pawl an mualpho caan ah China pawl cu saklam ih pawlkom dang pawl vekin KIA khal ralhrang pawl do lo dingin le kah awknak cawl dingin tu le tu forhfialnak an nei ih an hringhro ṭheu. Ramri gate pawl khal khar in harsatnak pek thei dan phun nga in harsatnak an pe. Cuvekin China lam ih ramri gate kharmi khal an tuar thei vekin China pawl in do lo ding ih an forhmi Kanpaiti khal November ni 20 ah an do ih an la fel ti kan hmu thei. Kanpaiti cu KIA pawl ih ralhmai nawrnak an neih tikah ralhrang ralkap 300 lenglo cu nikhat sung zianghman dokir sal loin China ram lamah an lut thluh. China cun an ṭanpi reromi Myanmar ralhrang pawl ih ralṭhat lo zia cu an mit rori in an hmu. Kanpaiti vek thotho in Myitkyina le Bamaw lam khal do lo dingin China lam in forhfialnak an nei. Asinain ralhrang uknak system do cimit ding policy thawn pehpar aw in dungsip lo ding ti KIA pawl ih fehpi dan cu an langter ih Bamaw ralhmai nawrnak khal an nei thok. Bamaw operation cu ralthuhla lam men lawng si loin kiangkap ram tumzet pawl ih forhfialnak le China ramri tluan China acozah in kham thei dan phun nga thawn kham in hremnak an peknak lak ihsin an neimi operation a si. Bamaw cu Kachin ramkulh ih a pahnihnak khualipi ti khal ih kawh a theih. Kachin ramkulh Iyawri nisuahnak lam ih a thupi zetmi khuapi pakhat a si. Iyawri tivapi le Ṭapein tiva a tonawk khawmnak ah Bamaw khuapi a um. Bamaw khuapi sungah battalion 16 a um ih Bamaw thawn peng 10 hrawng lawng hla Mansi khuapi kilhim thei hmanseh khuapi lengah battalion pathum an tang lai ih cuih battalion sungah Mangweiji, Kaihtheih, Madayan lam ihsin dungsip sal ralhrang ralkap tawkfang an um ding ih zum a si. Tuih Bamaw operation cu Bamaw le Mansi hrambun battalion 19 hrawng domi a si ih, ralhrang lam thazaang 2500 ihsin 3000 hrawng um ding ti zum a si. AA pawl ih do reromi Am hrambun nitlaknak lam ralhrang hmunpi Napakha ih ralhrang umzat thawn an thlau aw tuk lo. Bamaw ralhmai ah ralhrang thazaang an tam zet ko nain tipi par in siseh, leilung par in siseh, lamzin kham thluh a si ruangah tlunlam ihsin lawng ṭulsammi an kuat aw thei. Vanzam le helicopter pawl thawn ṭulsammi kuat awk cu a thawklam lawngah an ti thei ding ih neta lam ahcun liṭhi thawn lawng an kuat aw thei ding. Ralhrang lam ih an vanṭhatnak pakhat cu tlunlam ihsin vanzam thawn an do bawm thei ih raldonak drone tam zet an hmang thei. Bamaw kilhim dingin ralhrang pawl cu Mumauh khuapi Khamaya 437 a tluksiat hnu ralhmai an nor sal ih 5 Mai, 7 Mai lam khalah do awknak cawl loin a suak. Asinain ralhrang pawl ih ralhmai normi cu KIA le a ṭuanpi pawl in ṭha tein an kham thei ruangah ralhrang pawl hmai an nor bet thei lo. Kum 2023 kum cem Mawinci do awknak ihsi thawkin Kachin ramkulh sungih do awknak pawl hmuahhmuah ah ralhrang pawl in voikhat hman nehnak an co dah hrih lo. Sakhan pakhat hnu pakhat an sung vivo ih sakhan tum le te 100 lenglo an sung zo. Khuapi pawl khal pakhat hnu pakhat an sung rero ih khuapi 14 an caan zo. Cule an umnak hmun pawl kulh thluh in sakhan sung ihsin thihcil ih dotu pawl khal an tam. Ral neh dah lo ralhrang pawl cu thinlung lam zawng khal in siseh an tlasia ṭheh zo ih thazaang thar an kawhsalmi pawl khal maiduhnak ruangih ṭuan an si lo ruangah raldo an thiam lo ih hleiah raldo duhnak thinlung khal an nei lo. Bamaw operation ah KIA lam ihsin Central ke feh ralkap pawl, Data Khan Tamaha 3, Tamaha 5 le Tamaha 8 pawl le do awknak um nawn lo Shansak lam ih ralkap pawl khal an tel. KIA thawn ṭuantang pawl sung ihsin thazaang tam bik cu AA pawl an si. Cule KPDF, ABSDF le PDF lam ihsi khalin thazaang tawkfang nawn telin ralhrang an do ih KIA le a ṭuanpi pawl zate cu Bamaw le Mansi hmunram lam ih ralhrang thazaang hnakin an tam sawn. Culawng si loin ral an neh vivo tikah raldo dan lam khal siseh, thinlung lam khal siseh thazaang an cak zet. Chiphui, Sawlaw le Pangwa pawl an lak hnu ihsin KIA pawl ih operation thar a ra sal ding ti cu zokhal in an zum cio. Ralhrang pawl khal in Myitkyina, Waimaw lam ihsin ralkham dingin an timtuah rero ih Bamaw hmunram ralkhamnak hrangah Khonamai in cangvai dingin an suah ih ralhmai do kir ding vekin an um awter ih Bamaw ralkhamnak hrangah kakin an tuah. KIA ṭangkhawm ralkap pawl ih ralhmai nornak cu kum 2024 December ni 4 ah ralhmai pasarih in an zemter aw ih Bamaw le Mansi lamah thazaang tam zet thawn ralhmai an nor. A nikhatnak ah kakin sakhan fate 10 hrawng le phunsang tlawng an la thei cih. A nihnihnak ah Nyungmah palik sakhan le acozah zung pawl an lut thluh thei ih sakhan fate panga an la bet thei lala. Do awknak a thawk tikah ralhrang pawl in khuapi cu an khar thluh ih tualsungmi pawl cu an suakter lo ih ralphaw khal in an hman ruangah ṭuantlang ralkap pawl khuapi sung an lut thei caan ah tualsungmi pawl cu do awknak thawn hlat awknak lamah an tlanter ti kan hmu thei. KIA cu kum 2021 ralhrang in rampi thuneihnak an lak thawk ihsin hmunrawn lam ih ṭhalpau dothlengnak tuahtu pawlkom pawl thawn an kawp aw ih bom khal an bawm. Khatlam ah NUG ih Sitdata ṭit khal an hoha ih Kachin ramkulh lam khalah operation an tuah thei. KIA le ṭangrual ralkap pawl ih Kachin ramkulh operation pawl zoh tikah Putao, Tanai, Phakan, Bamaw pawl an kham thluh theinak dingah caan pe in operation an tuah ih hmunram pakhat hnu pakhat an la vivo ti kan hmu thei. China ih forhfialnak le hremnak phunkim khal tong hmanseh an policy kaihnget in an pahtlang thei. Bamaw operation ni thumnak, ni linak le ni nganak lam khalah sakhan an la bet vivo thei ih Bamaw khuapi sungih veng 16 khal cawl loin an thianfai rero thu kan thei. Asinain tlunlam vanzam ral thawn pehpar aw cun thuhla felfai sim thanawkmi a um hrih lo. Hmunram thuthang hram pawl vekin asile Sakakha 21 hmunpi cu KIA pawl in tuihlan do awknak ihsin an lak ngahmi 122 mm howitzer thawn an kap rero thu kan thei. Bamaw Mansi operation cu thazaang tam zet raldo a si ruangah caan tawite sung cu ṭheh a theih lo men thei. Asinain zum ai khalin a rang sal thei. Ziangvek a si khale KIA le ṭangtlang ralkap pawl cun nehnak an cohlan lo, Bamaw operation cu an cawl lo ding ti fiang zetin kan sim thei. Cule Bamaw operation cu Kachin ramkulh sungih operation netabik khal a si hrih lo ding. Bamaw operation cu a ra lai dingmi caan ah ralhrang pawl cimit bet vivo theinak hrangih karbak pakhat khal a si. Bamaw operation nehnak ruangah Kachin ralhmai lawng si loin Sagaing ramṭhen lam ih ralhmai hrang khalah thlengawknak maksak tak a suah ding. Ampadan zinpi ziangtlukin a thupi timi kan ngaitlang sal ding. Rakhine ramkulh le Magway ramṭhen pehzom awknak Ampadan lamzin cu Rakhine ralkap AA pawl in an khamnak thla 8 a kim zo. Ampadan lamzin cu Rakhine tlangtluan pahtlang ih tuahmi a si ih, ralhrang pawl ih kilhim awknak thilri tuahnak cetzungpi pawl umnak Magway ramṭhen le nitlaknak lam ralhrang hmunpi umnak Rakhine ramkulh pehzom awknak lamzin umsun pakhat a si. Himi lamzin tluan Rakhine tlangtluan lam khalah do awknak cawl loin a suak, tiin Rakhine ralkap AA thupuangtu Khaing Tukha in BBC a sim. Ralhrang pawl thawn hmunram ṭhen aw ih an umnak himi lamzin cu dothlengnak tuahtu pawl lawngin an kilhim thei ding a si le Magway ramṭhen sungih Membu peng le Tayet peng tiang hmunram an luah thei ding ruangah kap hnih ralring zetin an um. Peng 100 tluk ih sau Ampadan lamzin cu ralhrang pawl le AA pawl in tlangtluan le hmunrawn khatlam kap veve ah umhmun an khuar. Magway ramṭhen Membu District Ngaphe peng ih Padang khua ihsin zoh a si le Goci, Neiyekan le Kamyinkan timi check gate pawl tiin ralhrang pawl in lamzin tluan ah gate an tuah. Kamyinkan gate ṭheh ah Rakhine ramkulh An khuapi fehnak lamtluan ahcun AA le a ṭuanpi ralkap pawl an um. Nitlaknak lam ralhrang hmunpi umnak An khuapi lak do awknak thok caan ahcun ralhrang pawl cu Magway ramṭhen Membu peng ihsin ralhrang ralkap thazaang kuat bet an tum nain Ampadan zin Rakhine tlangtluan lam ihsin AA pawl in an do a si, tiin ralthuhla theitu pawl in an sim. December ni 7 ni AA pawl ih tarlangmi vek a si le November ni 28 lai ah An khuapi ih feh ralhrang pawl ih number 317, 415 le 416 kefeh battalion pathum pawl cu khuapi saklam lamzin hmunkhat ihsin AA pawl in an do ih ralhrang ralkap 100 hrawng an thi. Himi cu Rakhine tlangtluan pahtlang ih tuahmi Rakhine ramkulh saklam ih Ampadan lamzin par ih suakmi do awknak pawl sungih pakhat a si. Ampadan lamzin ahcun do awknak a suak deuh ringring tiin cuih lamzin ah AA pawl thawn ṭuantlang ih raldotu Chaungta Leiyong Tadaw SAF hruaitu Komin La Ukka in December ni 10 ah BBC a sim thei. Hi lamzin lam ihsin ra ṭheu ralhrang pawl cu AA pawl in an hoha ih kum 2021 hnu ih ding Chaungta Leiyong Tadaw SAF le Asho Chin Kakuei Tat ACDF pawl thawn ṭuantlang in an do ṭheu. Rakhine le Magway kap ih An khuapi luh theinak An Sittwe, An Tatdaung, An Mai le An Padan pawl an kham ih Rakhine ralkap AA pawl in ralhrang pawl ei in le ralkap thazaang kuat aw thei lo dingin an kham. An khuapi ah ralhrang pawl ih nitlaknak lam ralhrang hmunpi Napa kha hrambun in a um ih Kakin sakhanpi pawl le battalion tam zet thawn khuapi an kulh. Khuapi lam hmuitin in ralhrang thazaang an ṭhan bet ih ralhrang ralkap thlengawknak pawl lawng si loin ralthuam le ei in pawl khal an kuat awk bet rero ruangah lamzin tluan do awknak a suak tiin a liamcia April ni 2 lai ah AA lam in an than ih Ampadan lamzin khal caan bikhiah nei loin an khar. Magway kilhim awknak ralthuam cetzung ihsin kuatmi ralthuam pawl le Magway ihsin kuatmi ralhrang ralkap pawl cu An peng sung thleng lo dingin himi lamzin cu thla 8 sung AA le a ṭuanpi pawl in an do. Ralhrang pawl khal ralhrang hmunpi sung bet nawn lo dingah tlunlam ihsin vanzam thawn ralkap an kuat aw ih Kamyinkan check gate pahtlang in leipar ihsi khal in ralkap kuat aw thei dingin an zuam rero. September thla ihsin thokmi An khuapi lak do awknak ah AA le a ṭuanpi pawl in ralhrang sakhan 30 lenglo an la suak zo ih tu ahcun nitlaknak lam ralhrang hmunpi Napakha pakhat lawng a tang ih do awknak a sosan zet thu AA thupuangtu Khaing Tukha in BBC a sim thei. An khuapi cu AA le a ṭuanpi pawl in an la thei ih An Padan lamzin zaten an kil thei asile Magway ramṭhen sung um ralhrang pawl ih kilhim awknak ralthuam tuahsuaknak cetzung pawl khal raldan in an hringhro thei ding a si, tiin Caungta Leiyong Ṭadaw SAF ih ralkap hotu Kumin Lai Okka in a sim. Padan khuakiang Rakhine tangtluan ih um nambar 14 kilhim awknak thilri cetzung, nambar 905 pukpi ralkap hohanak le pukpi battalion pawl khal raldan in an hringhro thei ding. Cutawk ihsin Magway ramṭhen Minbu peng le Tayet peng sungih pengtlang tam sawn ah dothlengnak tuahtu ralkap pawl an cangvai thei ding. Padan a tluksiat le veten Minbu khua ih um Iyauri tivapi nitaknak lam hmuahhmuah dothlengnak tuahtu pawl thawn pehzom awknak ṭha an nei ding, tiin ralthu lalam dinhmun theizettu pakhat in a sim. AA le a ṭuanpi ralkap pawl in hmunram tam sawn an kilhim thei zo ih An cu ralhrang pawl in ralhmai an norkir sal hmanah himi lamzin lawng hman ding a um ruangah kam hnih hrang rallam zawng ih lamzin thupi zet a si. An khuapi AA le a ṭuanpi pawl in an do thok lai ihsin Rakhine thawn pe aw Minbu peng ah ralhrang thazaang tam zet an kuat bet sal a si, tiin ralram dinhmun theitu pawl in an sim. An Padan lamzin ih ralhrang gate, Gohci, Neiyikan le Kamyinkan pawl ah ralthuam tum pawl tla an ret ih ralkap thazaang khal tawkfang an ret. Hitawk hmun pawl cu tuihlan ah ramri check gate pawl an si ih thazaang tawkfang lawng an um dah, tiin ralthu lalam theitu pakhat in a sim. AA thuphuangtu Khaing Tukha khal in An Padan lamzinpi cu ralthu lalam hrangah a thupit zia a sim ih ralhrang pawl An khuapi ah ralkap le ralthuam kuat thei dan ding cawl loin an zuam rero a si, tiin BBC a sim. Hi vekin An Padan lamzin tluan ralkap thazaang tam zet thawn do awk man cia ringring dinhmun a si ruangah kiangkap ih um khuasungmi pawl cu sahimnak hawl in an tlan thluh ih nuntu khuasaknak an harsa zet. December ni 11 tiang An do awknak a sosang ih netabik a tangsun nitlaknak lam ralhrang hmunpi lakfel thluh theinak dingah ralhmai an norbet rero lai thu AA lam in an sim. December ni 11 zinglam thuthang vek asile Napakha sungah AA pawl an lut thei thlang ruangah tlunlam ihsin vanzam bom thawn do a ṭul thlang a si, tiin ralhrang dinpitu pawl ih Telegram channel lam ihsin an tarlang. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.